Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn htaꞈ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, kawˇ chiˇ mvuh g'a piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pfuhˍ Peuˇ kuiˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ pfuhˍ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ gu htaˇ nawˬ na laˇ sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca kaꞈ piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'oˆ k'ai Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ gu htaˇ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca kaꞈ piˇ chehˇ htaˇ, oˇ yeˇ nawˬ tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ dawˇ law kuiˬ htawˇ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ gu htaˇ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca kaꞈ piˇ chehˇ htaˇ, oˇ yeˇ nawˬ tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ htawˇ nawˬ ceh tiˉ yoˬ. K'awꞈ caˇ leh, nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jaˇ ve awˬ ve a pa yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ kaˇ maˇ luˬ maˇ sheˍ tuˬ, teˇ nyi pawˆ teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon te yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ca kuiˬ a kuiˬ awˬ hk'aw maˇ haꞈ maˇ g'awˇ maˇ luˬ maˇ shawˍ tuˬ, teˇ hk'awꞈ pawˆ teˇ hk'awꞈ yehˬ tuˬ hpu shi piˇ laˇ ve, haꞈ k'aˉ laˇ ve awˬ bon te yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ chi taw taw haꞈ ve, teˇ nyi pawˆ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ pawˆ teˇ hk'awꞈ, awˬ bon naˍ laˇ chehˇ ve g'awˇ maˇ peuˬ. Nawˬ hui ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve k'awꞈ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve, chi lehˬ G'uiˬsha ve bon yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh awˬ bon naˍ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo teˇ nyi teˇ haˉ leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ leh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui ca kuiˬ a kuiˬ awˬ hk'aw maˇ haꞈ maˇ g'awˇ hk'aw yehˬ tuˬ hpu shi piˇ laˇ ve, haꞈ k'aˉ laˇ ve, hui hk'oˆ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ chi taw taw haꞈ ve, teˇ nyi pawˆ teˇ nyi, teˇ hk'awꞈ awˬ bon naˍ laˇ chehˇ ve bon maˇ hpeuꞈ. Nawˬ hk'e ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ te yoˬ. K'awꞈ caˇ leh awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ hpehꞈ ve, အဆင့်တိုင်း သူလက်ခံတယ် k'oˆ ve awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˍ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. ကျွန်တော် သူသိတယ် ကျွန်တော် အသက်ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ သင်ခေါ်သံကို နားမထောင်ပါ ဝိညာဉ်တော်မှာ စရှိတဲ့လမ်းကြောင်းမှာ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ ရှိကိုရှိတိုင်းသို့ ဝင်ပါ ယေရှုဘုရားသခင် မေတ္တာနဲ့ နာယူပါ သခင် မေတ္တာနဲ့ နာယူပါ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui maˇ piˇ lawꞈ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te g'a ve htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ i kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui cawˬ k'o ngaˬ hui hpehꞈ g'a ve hk'e ceh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh veuˬ. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh veuˬ. ကျွန်တော် ဆိုလေတာ သူသိတယ် ကျွန်တော် မတတ်နိုင်တာ သူသိတယ် ကျွန်တော် အားနည်းမှန်း သူလည်းသိတယ် ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော့်ကို ရှိတိုင်း လက်ခံတယ် ကျွန်တော် ပြည့်မြောက်မှန်း သူသိတယ် ကျွန်တော် ဟန်ဆောင်တာ သူသိတယ် ကျွန်တော် ကောင်းလို့လို့ မဟုတ်ပါ မကောင်းတော့လည်း အချစ်တစ်ခုတည်း သူလည်း ကျွန်တော် ယေရှုက သင်ကို ရှိတိုင်း လက်ခံတယ် အရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ သင်ခေါ်သံကို နားမထောင်ပါ ဝိညာဉ်တော်မှာ စရှိတဲ့လမ်းကြောင်းမှာ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ ရှိကိုရှိတိုင်းသို့ ဝင်ပါ ယေရှုဘုရားသခင် မေတ္တာနဲ့ နာယူပါ ပုံစံလမ်းကြောင်း မျိုးမျိုးရှိသော်လည်း ယေရှုက သင်ကို ရှိတိုင်း လက်ခံတယ် ရှိတဲ့ရက်က ခေါ်လိုက်ပါ သင်ခေါ်သံကို နားမထောင်ပါ ဝိညာဉ်တော်မှာ စရှိတဲ့လမ်းကြောင်းမှာ ရောက်တဲ့ရက်ကလည်း ပြန်ပါ ရှိကိုရှိတိုင်းသို့ ဝင်ပါ ယေရှုဘုရားသခင် မေတ္တာနဲ့ နာယူပါ ယေရှုဘုရားသခင် မေတ္တာနဲ့ နာယူပါ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn meh ve k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ kaˇ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yanˇ le nawˬ kuˬ yuˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ hk'aˇ nawˬ ve bon yehˬ, nawˬ ve bon yehˬ hawˉ lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ nawˬ te laˇ taˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ g'uiˬ ha teꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ shiˉ iˉ mawˇ htuˬ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ pon, teˇ geh g'aw chiˇ maˇ veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'oˆ, taˍ tcuh taˍ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'oˆ yuˬ yehˇ dawˬ. K'awꞈ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ po shaˆ teˇ hkaˇ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ po shaˆ teˇ hkaˇ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ te yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'aw chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yehˇ a tiˉ piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve tawˇ dawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui awˬ moˍ yaˇ liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ lawˇ bon daꞈ lo chehˇ leh liꞈ chehˇ ve liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Ngaˬ hui teˇ hkui suh tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve KBS Liꞈ hpu iˉ chehˇ ve nyiˇ hk'awꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 22 kaˉ naˆ 3 suhˍ k'o, Nawˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e cawˇ leh ha lehˬ ha k'a te-oˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 kaˉ naˆ 7. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ kaˉ naˆ ve 2 kaˉ naˆ 3, Nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ciˇ ciˇ laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ te-oˬ. Nawˬ te kanˉ hk'a peu-eˬ la daꞈ la tuˬ Moˉseˍ ve liꞈ dawˇ liꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ liꞈ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Teˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 4 kaˉ naˆ 12, Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shaw maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Tawˇ naˆ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 13 kaˉ naˆ 3, Nawˬ tawˇ yaw ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh nawˬ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi ve hk'aw lo tawˇ yaw ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ te luˬ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw luˬ paˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˆ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 19 kaˉ naˆ 29. Miˬguiˬ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Roˉmaꞈ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12 kaˉ naˆ 2. Hiˉ cheꞈ k'awꞈ paw piˇ ve chiˇ mvuh laˬ taweh 52. G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Aˬ miˍ, aˬ miˍ. G'aw hkawꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve naˆ hawˉ bon. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve Liꞈ hpu naˍ baꞈ 424 htaꞈ ca nyi sheˍ. 424, awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e bon lawˬ ve awˬ lawn. Ngaˬ ca awˬ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ veuˬ. Lawˬ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loˍ ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ caˇ tuˬ lawˬ ve k'o, haˉ pui shiˍ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ ve k'o, viˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ peu-eˬ htaˇ, ba kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Ba kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ pa lehˬ, Yaˇ hpu htaꞈ pa taw awˬ meunˍ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw daꞈ ka laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Teˇ hkui hpu taˇ shawˍ ve, shaw chehˇ htaˇ suhˍ loˍ k'a laˇ tuˬ ve Naˍtaˍneˍlaˆ, Peuˬ leh hpu taˇ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve Dehˍniˍ baˆ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ liꞈ hkawehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'oˆ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh ve. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui hk'aw yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'awˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ ceuˬ kuiˬ daꞈ ve hk'e yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˬ piˇ laˇ chehˇ ve, g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'aw yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh ve. Teˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui hk'aw yawˇ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'awˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ kuiˬ daꞈ ve hk'e yawˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˬ piˇ laˇ chehˇ ve, g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˬ piˇ laˇ chehˇ ve, g'awˇ nyi leh maˇ peuˬ, chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ shiˉ kaꞈ ma shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo, nawˬ hui peuˬ nyi aꞈ shaˉ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, A pa G'uiˬsha, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, taˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha, taˇ tuˬ chi lehˬ i jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ htawˇ kaꞈ taˇ laˇ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui a poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve awˬ viˉ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'a gaˇ a poˍ awˬ lawn lehˬ, hkui haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi yawˇ gawˬ haˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, yawˇ chi mawˇ hpuˇ hawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ mawˇ hpuˇ hawˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh, mawˇ hpuˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ chi yawˇ gawˬ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ naˉ, yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hkui paˇ lo teh taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'aw te bon lawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ taˆ kuiˬ taˆ cawˇ ve, nawˬ taˆ tcuh laˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ taˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, oˇ teˇ yanˇ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve yiꞈ maˆ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Aˬ ma ve yiꞈ maˆ le k'oˆ k'o, yiꞈ maˆ awˬ hk'aw lo naˉ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ awˬ paˇ lo naˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ chi yaꞈ k'aw juˇ toˇ chehˇ ve, juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ yawˇ yiꞈ maˆ g'a maˆ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ chi yiꞈ maˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ naˉ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htoꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve naˉ, hk'e te leh, peuˬ leh yawˇ hui juˇ laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ ceˇ. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh yaꞈ k'aw shehˉ shiˍ de nyi a nyi teˇ g'aˇ htaˇ, hkui haiˉ nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Hkui haiˉ oˇ ve nyiˇ maˬ chi, teˇ maˬ chi yawˇ hkui haiˉ naˉ, teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui haiˉ yoˬ ceˇ. Peuˬ leh, teˇ taw k'awꞈ k'awꞈ la leh, miˬ chaˇ awˬ shehˉ shiˍ de k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui haiˉ teˇ maˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi, aˬ htoꞈ ma pa taw, nyiˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ a kaꞈ hk'e hkui haiˉ teˇ maˬ tiˉ mawˬ ve k'oˆ leh, yawˇ chi nyi ma hk'aw k'oˆ hk'e te dawˇ k'aˉ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ teˇ taw taw k'o hk'a geh k'ai ve yoˬ. Teˇ taw taw k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ g'a chiˇ taˆ ve htaꞈ pa taw, aˬ ma te leh chiˇ taˆ le k'oˆ k'o, yawˇ hui a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi k'awꞈ caˉ leh juˇ k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ yawˇ htaꞈ g'a chiˇ taˆ ve htaꞈ pa taw leh, hkui haiˉ teˇ maˬ tiˉ mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ le k'oˆ k'o, Ngaˬ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hkui haiˉ teˇ maˬ ceh g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh peuˬ aˉ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hkui nyiˇ g'aˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Yoˇnaˆ shaˍ leh yawˇ ve awˬ chawˇ. hk'e ve jaˇ, ကျွန်တော် တခခင်ရဲ့ စကားသံတွေကို ကြား သခင်ကြောင့် ဖြစ်ပျက်ခဲ့ရာများ အားလုံး ထူးဆန်းလို့နေတာ ခြေလက်သီးပြီး အနာရီ ပြင်းထန်တဲ့ သမှုရဲ့ ငယ်သားဟာ သခင်ယေရှုရဲ့ မိန့်တော်ကြောင့် ပျောက်ကင်းခွင့်ရပြီ။ မကြာခင် သက်ချုပ်ငြိမ်းမယ့် အမတ်ရဲ့သား ယေရှုအမိန့်စကားကြောင့်သာ ချက်ချင်းအနာပျောက်ကာ အသက်ချမ်းသာရ ရပြီ။ သမှုရဲ့ ယုံကြည်ခြင်း အို ယုံကြည်ခြင်းကြောင့် သခင်တော် အံ့ဩခဲ့ရတယ်။ ရင်ဆိုင်ရတဲ့ ခက်ခဲ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ တိုးဝင် သခင်နဲ့ မဖြစ်နိုင်တော့ အရာမရှိ ထိုသခင်ရဲ့ စကား ကိုယ်တော်စကား တတ်နိုင်တယ် ယုံလိုက် ကိုယ်တော်စကား ဖြစ်နိုင်တယ် ယုံလိုက် ယုံသူတိုင်းရဲ့ အပေါ်မှာ ထူးခြားစွာ ပြုမယ် ဘုရား ယုံကြည်နဲ့ တိုးဝင်ပါ ချိန်တိုင်း ယုံကြည်နဲ့ ကိုးကွယ်ပါ ချိန်တိုင်း ရာခပ်သိမ်း ဖြစ်စေတာ သခင်မိန့်တော်စကား မဖြစ်နိုင်တော့ဘူးလား မတတ်နိုင်တော့ဘူးလား တခါတည်း ဘဝကို လက်လျှော့ပြီး အဆုံးပေးလိုက်ခြင်း ရင်ဆိုင်ရခက်ခဲတွေကြား ကျွန်တော် သခင်ရဲ့ စကားသံတွေကို ကြား သခင်ကြောင့် ဖြစ်ပျက်ခဲ့ရာများ အားလုံး ထူးဆန်းလို့နေတာ ခြေလက်သီးပြီး အနာရီ ပြင်းထန်တဲ့ သမှုရဲ့ ငယ်သားဟာ သခင်ယေရှုရဲ့ မိန့်တော်ကြောင့် ပျောက်ကင်းခွင့်ရပြီ။ မကြာခင် သက်ချုပ်ငြိမ်းမယ့် အမတ်ရဲ့သား ယေရှုအမိန့်စကားကြောင့်သာ ချက်ချင်းအနာပျောက်ကာ သက်ချမ်းသာရ ရပြီ။ သမှုရဲ့ ယုံကြည်ခြင်း အို ယုံကြည်ခြင်းကြောင့် သခင်တော် အံ့ဩခဲ့ရတယ်။ ရင်ဆိုင်ရတဲ့ ခက်ခဲ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ တိုးဝင် သခင်နဲ့ မဖြစ်နိုင်တော့ အရာမရှိ ထိုသခင်ရဲ့ စကား ကိုယ်တော်စကား တတ်နိုင်တယ် ယုံလိုက် ကိုယ်တော်စကား ဖြစ်နိုင်တယ် ယုံလိုက် ယုံသူတိုင်းရဲ့ အပေါ်မှာ ထူးခြားစွာ ပြုမယ် ဘုရား ယုံကြည်နဲ့ တိုးဝင်ပါ ချိန်တိုင်း ယုံကြည်နဲ့ ကိုးကွယ်ပါ ချိန်တိုင်း ရာခပ်သိမ်း ဖြစ်စေတာ သခင်မိန့်တော်စကား ကိုယ်တော်စကား တတ်နိုင်တယ် ယုံလိုက် ကိုယ်တော်စကား ဖြစ်နိုင်တယ် ယုံလိုက် ယုံသူတိုင်းရဲ့ အပေါ်မှာ ထူးခြားစွာ ပြုမယ် ဘုရား ယုံကြည်နဲ့ တိုးဝင်ပါ ချိန်တိုင်း ယုံကြည်နဲ့ ကိုးကွယ်ပါ ချိန်တိုင်း ရာခပ်သိမ်း ဖြစ်စေတာ ယေရှုမိန့်တော်စကား ရာခပ်သိမ်း တတ်နိုင်တာ ယေရှုမိန့်တော်စကား။ Ngaˬ hui teˇ hkui nyi ma gawˬ leh taˍ leh, bon hkawˇ na yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Caˬ hpuiˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ yaˇ nehˬ shiˉ cuˇ caˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo yaˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui shaˍ ma htaꞈ taˍ leh maˇ k'oˆ le, teˇ cawˬ committee hoˉ naˬ teˇ htaꞈ kaꞈ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yuˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ leh g'a piˇ daꞈ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ aˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw suhˍ hk'e ngaˬ hui Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ 18 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ ka naˉ 18 maˬ awˬ tawˆ ehˉ 35 te leh 43 awˬ hk'aw lo htaꞈ cuˇ leh yaꞈ puiˉ aˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaˬ lo awˬ g'uˇ maˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn aꞈ g'a mawˬ le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Chi kaˬ lo g'a mawˬ awˬ g'uˇ maˬ chi hk'e mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ mehˆ mawˬ la ve awˬ lawn leh, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ aˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo geh chi awˬ hk'aw g'a piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ teˇ hpaˍ k'o mehˆ mawˬ la tcuh piˇ ve naˉ, hkui luˬ laˬ lo teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi gu na-e piˇ ve, oˇ hk'e te laiˉ te laiˉ kaˬ lo yawˇ chi hk'e te bon maˍ toˇ ve gu na-e piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˆ awˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chi hk'e mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve Liꞈ hpu taw suhˍ ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi ve chi hk'e oˇ kaˬ oˇ chehˇ leh lawˬ caˇ chehˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ caˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o mehˆ cuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ hteꞈ suhˉ kanˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo sho jaˇ chaw teˇ g'aˇ lehˬ mehˆ cuˉ paˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ gaˬ hk'e te maˇ g'a laˇ, mehˆ cuˉ paˍ chi hk'e le ngaˬ maˇ dawˇ hk'e te maˇ g'a le, k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Dawˇ dawˇ gaˬ te maˇ gaˬ le. Shu g'a sheh k'ai laˇ ve maˇ k'ai gaˇ kuiˬ, k'ai gaˇ kuiˬ k'ai gaˇ kaꞈ shu shu g'a sheh k'ai laˇ ve daˇ oˇ hk'e le ve, chaw teˇ g'aˇ hk'aw ca shawˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ k'oˆ chi ngaˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu lawˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shu na nyi piˇ ve yoˬ le. Oˇ teˇ yanˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw moˍ laiˉ laiˉ moˍ laiˉ g'aˇ, laiˉ g'aˇ chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ toˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te g'a yuˬ toˇ ve deuˆ deuˆ shaˉ shaˉ te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shu hk'e mehˆ shiˍ maˇ mawˬ, naˍ paw shu g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu na nyi piˇ ve yoˬ. Chi chaw moˍ deuˆ deuˆ shaˉ shaˉ te chehˇ ve suh hk'e aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ leh, awˬ paˇ kuiˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ kuiˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ suh k'oˆ piˇ ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shu shu yawˇ htaꞈ hto piˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ teˇ awˬ hk'aw lo chaw chi paˇ suh hk'e te laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shu g'a kaˇ jaw ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn chi g'a kaˇ jaw ve le. Yaꞈ htaˇ teˇ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, mehˆ cuˉ ve chaw k'o mehˆ mawˬ la piˇ ve awˬ lawn le, hkui luˬ laˬ luˬ ve chaw k'o gu na piˇ ve awˬ lawn le. Chi teˇ hpaˍ suh hk'e yawˇ shu g'a kaˇ jaw ve, g'a kaˇ jaw ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve chi awˬ lawn chi g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ suh hk'e kuˬ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te kuˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ lo, paˇ kuiˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ suh diˇ piˇ ve yoˬ le. Hk'e chehˇ k'oˆ leh diˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw suh paˇ suh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ la te k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jehˇ yawˇ suh hk'e leuˉ leh k'awꞈ caˉ leh kuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a mawˬ hpehꞈ le k'oˆ lo, ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw g'a g'aw ve naˉ, chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ chi maˇ, chaw yaˇ maˇ oˬ ve chi hk'e ngaˬ maˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Tcuhˉ yaˇ hk'aw lo coˇ caˇ chehˇ ve tcuhˉ yaˇ hk'aw lo ceˇ, ngaˬ maˇ g'a g'a nuˇ chehˇ awˬ ceuˬ chi hk'e chaw taˇ hto maˍ ceˇ. Hto maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ chi hk'e ngaˬ maˇ ga laˇ tuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ k'o, ngaˬ maˇ leuˉ leh taˍ pehˆ laˇ tuˬ ve chaw chaw 100 g'aˇ hk'aw 99 g'aˇ chi cawˬ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ ga laˇ ga laˇ g'a tuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 99 g'aˇ chi hk'e nawˬ leh maˇ g'a g'a nuˇ kaꞈ leh ngaˬ maˇ taˍ pehˆ laˇ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chi awˬ lawn chi yaꞈ nyi teˇ yanˇ htawˇ htawˇ kaꞈ chaw suh paˇ suh kuˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ diˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e chehˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ diˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw suh paˇ suh diˇ jehˇ-oˬ laˇ k'o maˇ jehˇ le. K'awꞈ caˉ leh kuˬ ve g'aˇ hteꞈ, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ, haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e kuˬ chehˇ ve leuˉ leh k'awꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, jehˇ shiˍ leh le, jehˇ shiˍ leh ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shu kaˬ lo aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh maˇ chaw yaˇ leh hpehꞈ laˇ ve yoˬ law k'o le, chaw yaˇ chi g'a g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve g'a g'a nuˇ kuiˬ le. Oˇ hk'e cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ geh maˇ k'ai k'ai te leh awˬ tehˬ na G'uiˬsha geh k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ k'o diˇ la ve maˇ ca k'oˆ piˇ htaˇ maˇ g'a k'awꞈ neh maˇ taˍ nehˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ laˇ teˇ yanˇ ngaˬ maˇ htaꞈ maˇ diˇ le, maˇ chiˇ baˬ. Hpuˉ taˍ leh maˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ na laˇ ve. Oˇ hk'e te Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te hpuˉ taˍ leh na chehˇ ve yaˇ hk'aw hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ geh kuˬ veu laˇ-oˆ k'oˆ leh suhˍ veu laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yaˇ hk'aw chaw maˇ awˬ suhˍ yawˇ diˇ chehˇ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ chiˇ baˬ maˇ diˇ piˇ le, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ yawˇ geh suhˍ laˬ tcuh piˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e yawˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh gaˬ la ve yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ na nyi piˇ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le nawˬ, ngaˬ htaꞈ kuˬ ve chi ngaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le k'oˆ leh na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ suh hpaˇ chi awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ mehˆ cuˉ ve suh mehˆ mawˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ tehˬ na hpehꞈ cawˇ ve leh hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui fuiˍ leh pehˬ daꞈ leh na g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ suh mehˆ aꞈ mawˬ la ve, awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ lo, pawˆ keu chehˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ le henˇ yuˬ tuˬ chi awˬ lawn ehˉ hkawꞈ maˬ hk'e suhˍ maˬ hk'e teh taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi suh mehˆ cuˉ paˍ suh hpawˇ hk'aw cawˬ ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha suh hk'e hk'a peu-eˬ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ suh hk'a lehˬ yonˍ ve suhˍ ve le. Suhˍ g'aꞈ suhˍ ve hk'a shuˍ yonˍ kaꞈ yonˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve k'oˆ htaꞈ yawˇ yonˍ ve le. Oˇ htaˇ teˇ co chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh yawˇ chaw yaˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh le, chaw yaˇ awˬ to mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ naꞈ uˉ te piˇ ve htaꞈ pa taw leh le, chaw chi hpaˇ suh Yeˍsuˆ htaꞈ kuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e chi beuꞈ suh nawˬ leh maˇ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to suh nawˬ leh maˇ geh maˇ chehˇ. Maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh maˇ cawˬ hk'e, G'uiˬsha suh awˬ tehˬ na cawˬ ve k'oˆ suh nawˬ leh maˇ cawˬ nawˬ baꞈ te teˇ maˬ teˇ k'o yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ chehˇ paˉ pehˆ taˍ hk'a peu-eˬ chi hk'e ngaˬ hui hto maˍ piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e a htoꞈ ma te puiˉ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh maˇ g'a hpfuhˇ ve pehˆ taˍ naˍ paˉ suh teˇ hpaˍ chi hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh maˇ k'ai k'ai te leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh leuˉ leh k'o ngaˬ maˇ geh a htoꞈ ma te puiˉ le k'o, ngaˬ maˇ hk'oˆ a tcuhˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hk'oˆ a tcuhˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'ai leh, awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ ca yuˬ puiˉ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca lawˬ puiˉ ve cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te ve kaꞈ maˇ hpiˇ awˬ chaw yaˇ hpawˇ shawˍ maˇ hpiˇ cawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ lonˉ ma a yeˇ teˇ maˬ chi hk'e, awˬ lonˉ ma a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ chi hk'e ngaˬ hui awˬ tehˬ na G'uiˬsha geh tzuhˆ loꞈ e leh le G'uiˬsha geh hto piˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ma teˇ maˬ mehˆ cuˉ paˍ suh hk'aw g'a mawˬ ve teˇ maˬ chi hk'e a htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ haˆ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ ve le. Mehˆ cuˉ paˍ suh hpaˇ suh haꞈ haˆ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Shu yawˇ a hk'aw ceh diˇ piˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ yawˇ suh maˇ na le. Shu yaˇ diˇ hkawˇ a maˇ na yawˇ suh hk'e awˬ tehˬ na G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ cuˉ a ve suh mehˆ mawˬ la tuˬ ve k'oˆ htaꞈ yawˇ suh hk'a dehꞈ yonˍ ve. Yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ awˬ tehˬ na kaꞈ kuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kaˇ leh kaˇ htaˇ hk'a geh kuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a htawnˍ la te piˇ le, yawˇ hui kuˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ ve le, na piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ ve chi hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi hk'e a htoꞈ ma teˇ maˬ te puiˉ tuˬ loˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ maˬ chi hk'e ngaˬ hui bon lonˉ peuˬ ve htaꞈ leh caˉ daꞈ la ve le. Kuˬ ve k'oˆ chi hk'e ngaˬ hui chi beuꞈ awˬ co yaˇ awˬ hk'aw lo k'o teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lonˉ peuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le chi hk'e ngaˬ hui suhˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve mvuhˇ shawˉ le, mvuhˇ shawˉ tehꞈ laˇ k'o shaˍ vuˇ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma ceh te puiˉ le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ cawˬ leh hk'e ceh bon yehˬ k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve le. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ k'o shaˍ shaˍ maˇ shaˍ shaˉ maˇ k'oˆ leh le, bon yehˬ k'ai teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ na k'o chi hk'e teˇ hpaˍ suh maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ suh hpaˇ suh hk'e yawˇ awˬ to hk'aw na hpehꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ suh yawˇ hk'a dehꞈ suhˍ ve le. Awˬ lawn k'o loˍ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ suh yawˇ awˬ to hk'aw hpehꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ suh hk'e a htoꞈ ma le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ loˍ cawˇ jaˇ suh laˉ la tcuhˍ chaw yaˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ loˍ lehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ suh ngaˬ hui yawˇ loˍ lehꞈ ve awˬ loˍ jaˇ suh hpu shi mawˇ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ suh hk'e chi hk'e maˇ lawˬ le, chi hk'e maˇ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh yawˇ mehˆ suhˍ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˆ cuˉ ve shaˍ mehˆ suhˍ hpaw piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ suh hk'e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a tuˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ suh yonˍ ve. Oˇ hk'e yonˍ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ yawˇ suh awˬ kaꞈ nu chaw yaˇ hkawˇ maˇ na leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ hk'aw chi diˇ piˇ a diˇ piˇ htawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh tzuhˆ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ nawˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve tcuhˉ yaˇ suh yawˇ suhˍ ve chaw yaˇ suh teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ teˇ g'aˇ maˇ suhˍ, teˇ g'aˇ haˍ kuiˬ g'a teˇ g'aˇ maˇ suhˍ chaw yaˇ suh le. Hk'e ngaˬ maˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ suhˍ kuiˬ, ngaˬ maˇ haˍ ve awˬ ceuˬ suh kaꞈ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ hui le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tzuhˆ leh G'uiˬsha hto piˇ puiˉ tuˬ bon lonˉ k'awꞈ peu puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ nyi ma teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ shehˆ maˬ teˇ awˇ maˬ k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o mawˬ chi a htoꞈ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'e kuˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh hk'e maˇ jaw k'ai naˉ, maˇ jaw k'ai ve k'o yawˇ awˬ tehˬ na k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve, te toˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ na g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh hk'e jehˇ leh le yawˇ k'oˆ hkawˇ htaꞈ na piˇ ve, a yiˇ te ve k'o, a yiˇ te laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ te k'oˆ htawˇ kaꞈ a htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'o G'uiˬsha suh hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ a kuˬ ve yawˇ geh tzuhˆ la ve yawˇ htaꞈ bon lonˉ k'awꞈ peu chi teˇ maˬ tcuh G'uiˬsha suh heuˆ gaˇ jaˇ a yiˇ te jaˇ k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh hk'e a htoꞈ ma te puiˉ le k'oˆ a tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ maˇ geh e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ca hto piˇ ca hto maˍ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hkui sheˍ k'oˆ laˇ puiˉ ve le teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, teˇ hkui a shiˍ maˇ piˍ sheˍ leh laˇ ceuˬ k'oˆ laˇ puiˉ naˉ, a yiˇ maˇ te k'oˆ gaˇ teˇ tcuhˉ kuiˬ oˇ ve suh hk'e teˇ hkui sheˍ a shiˍ maˇ piˍ sheˍ leh laˇ ceuˬ k'oˆ laˇ ve suh hk'e awˬ tehˬ na k'o maˇ k'oˆ chehˇ tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te ve tcuhˉ kuiˬ pawˍ ve yoˬ le. Oˇ ve suh hk'e yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha suh chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ leh maˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh a yiˇ te leh na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ tehˬ na a yiˇ te leh ngaˬ maˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve suh hk'e G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ hk'aw lo g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te yawˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ suh Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh na nyi piˇ mehˆ cuˉ paˍ suh hpaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e na nyi piˇ ve awˬ lonˉ ma chi hk'e yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ shiˍ leh kaꞈ maˇ heˆ-oˬ le. Yawˇ hpehꞈ chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ mehˆ mawˬ la tuˬ loˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shiˍ ve yoˬ. K'oˆ htawˇ kaꞈ chaw chi hpaˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ na nyi piˇ ve, Nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le ngaˬ hk'e te na nyi piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a mawˬ le k'oˆ a teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tzuhˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le ngaˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ maˇ G'uiˬsha htoꞈ ma piˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ maˇ hpehꞈ cawˇ jaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ htoꞈ ma laˇ tuˬ lawˇ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui chaw yaˇ leh maˇ shuˍ, G'uiˬsha chi hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, haꞈ pehˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o yawˇ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve awˬ tehˬ na k'o chaw yaˇ chaw chi hpaˇ suh hk'e mehˆ cuˉ a ve naˉ yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ loˍ jaˇ, yawˇ mehˆ mawˬ la tuˬ loˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ geh k'ai gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ suhˍ leh Yeˍsuˆ geh maˇ k'ai piˇ, diˇ piˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve chi chaw yaˇ maˇ oˬ ve chi hk'e aˬ htoꞈ ma maˇ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e haꞈ pehˇ ve chi hk'e tcuh maˇ cawˬ le. Haꞈ pehˇ ve chi tcuh maˇ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to pon chi tiˉ dawˇ nyi ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e chi hk'e maˇ heˆ le. G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu taw sha nyi teˇ htaˇ hpeuꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le chi hk'e a shu yawˇ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ geh k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha geh tzuhˆ yuˬ leh bon lonˉ k'awꞈ pui puiˉ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yaˇ hk'aw chaw chi hpaˇ chi kaꞈ hk'a lehˬ suhˍ ve, yawˇ hpehꞈ cawˇ leh hpehꞈ gaˇ ve tcuhˍ sha yawˇ suh hk'a lehˬ fuiˍ leh pehˬ g'a ve mehˆ cuˉ paˍ chi hpaˇ chi hk'e le. Yawˇ hpehꞈ cawˇ jaˇ ve chi hk'e mehˆ mawˬ la tcuh gaˇ chaˇ chi yawˇ awˬ to yawˇ awˬ pon hpehꞈ cawˇ jaˇ ve ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ na yaꞈ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ yawˇ suh awˬ tehˬ na k'o hpu shi mawˇ shiˍ chi yawˇ awˬ pon loˍ ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi suh yawˇ awˬ pon lonˉ ma maˇ heˆ k'oˆ ve chi suh hk'a lehˬ suhˍ ve hk'a lehˬ yoˬ g'a ve, yawˇ loˍ jaˇ ve chi hk'e yawˇ mehˆ mawˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw g'a lawˬ jaˇ ve chi yawˇ hk'a lehˬ suhˍ ve. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh maˇ shu a teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na ngaˬ maˇ awˬ to k'aw hpehꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ leh le, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ leh fuiˍ leh pehˬ leh na g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi nawˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ awˬ lonˉ ma k'ai chehˇ le k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve leh hpehꞈ cawˇ ve leh k'oˆ laˇ k'o fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh maˇ g'a le. Maˇ oˬ suh hpehꞈ gaˇ ve teˇ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ suh ngaˬ hui chaw yaˇ suh mehˆ suhˍ te neh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw mehˆ suhˍ suh shu a na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ neh aˬ htoꞈ ma neh a shaꞈ teꞈ laˇ ve le k'oˆ htaˇ ngaˬ mehˆ suhˍ neh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, shu hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neh, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ce neh ngaˬ hui suh hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, shu cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu uˉ ve a ce neh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, shu hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ puiˉ ve hpehꞈ gaˇ ve naˉ chaw yaˇ suh nyi ma suhˍ cawˬ htaꞈ pa taw leh le. Chi kaꞈ chaw yaˇ hpawˇ dawˇ nu k'o maˇ hpiˆ le cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ na hpehꞈ gaˇ ve leh hpehꞈ cawˇ ve chi hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu taw suh htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ suh hpaˇ suh hk'e awˬ tehˬ na k'o ca g'aꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ leh te Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ ve teˇ htaˇ yawˇ suh hpu shi mawˇ jeˬ ceh lawˬ ve yoˬ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ suh chi maˇ lawˬ, yawˇ awˬ to pon awˬ tehˬ na loˍ jaˇ hpehꞈ cawˇ jaˇ awˬ ceuˬ le mehˆ mawˬ la tuˬ chi ve htaꞈ lawˬ ve htaꞈ pa taw leh le Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ mehˆ mawˬ tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te mehˆ mawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ chi yawˇ suh k'awꞈ caˇ leh lawˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ naˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Daꞈ la ve yawˇ awˬ to pon kaꞈ le lawˬ caˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi ve htaꞈ pa taw nawˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le chi hk'e awˬ tehˬ na hk'a lehˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ suh yawˇ suhˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ tehˬ na hpehꞈ cawˇ ve ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le, hpehꞈ gaˇ ve ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ maˬ hk'a lehˬ fuiˍ leh pehˬ leh na g'a tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi a cuˇ leh awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ le g'a g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yaꞈ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'a chi maˇ hui hiꞈ htaˇ naˉ chaw yaˇ mehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yehˇ miˇ ma chi a tcuhˉ awˬ liˇ hk'aˇ maˇ daꞈ chaw yehˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi htaˇ gaˬ leh chaw cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ ca na heuˆ la ve ceˇ. Oˇ hk'e ca na heuˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi kaꞈ k'ai ve naˉ a ve naˉ le. Yawˇ hk'e chaw teˇ g'aˇ chi hk'e ca na heuˆ la ve chi, ca na heuˆ la ve chaw chi kaꞈ naˍ taw chaw maˇ heˆ naˉ tcuhˉ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ yawˇ to yawˇ kaꞈ a ve naˉ yaˇ miˇ ma chi kaꞈ hk'e te yawˇ suh na nyi piˇ ve le. Nawˬ leh awˬ tehˬ na ngaˬ ca heuˆ puiˉ ve yoˬ law k'o teˇ nyi gaˬ k'o a nawˬ awˬ tehˬ na teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ na ngaˬ baˬ laˇ tuˬ leh naˍ k'oˆ leh na nyi piˇ ce awˬ hpawˇ htaꞈ na nyi piˇ naˉ maˇ heˆ htaˇ yawˇ chaw haˉ htaꞈ na nyi piˇ ve. Oˇ hk'e na nyi piˇ ve yaˇ hk'aw chaw haˉ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, hpaˍ hk'e hpehꞈ kaꞈ suh kaꞈ teꞈ kaꞈ ngaˬ suh awˬ tehˬ na nawˬ aꞈ teˇ geh chehˇ tuˬ heuˆ tuˬ dawˇ leh ngaˬ nawˬ aꞈ ca na heuˆ la ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yaˇ hk'aw yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ htaꞈ yawˇ hpehꞈ ve lo yawˇ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ dawˇ faˍ ve naˉ. Nawˬ k'o teˇ k'o cawˇ a yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ na ca hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ law k'o, ngaˬ htaꞈ leuˆ tuˬ teˇ maˬ peꞈ laˇ le, chi teˇ maˬ lawˬ ve ce yawˇ. Peꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ chaw haˉ suhˍ kaꞈ yawˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw peꞈ laˇ leuˆ tuˬ peꞈ laˇ teˇ maˬ chi teˇ maˬ le nyiˇ shehˆ maˬ kaꞈ peꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na yaꞈ k'a taˍ k'ai ve naˉ heuˆ k'ai-oˬ. Hk'e te yaꞈ k'a taˍ k'ai heuˆ k'ai laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'e teˇ maˬ g'a hpehꞈ la le k'oˆ la awˬ yiˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ maw laˇ ve teˇ htaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ la naˉ. Cawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw chi hpaˇ chi hk'e peuˬ aˉ ve yawˇ yaˇ miˇ haˉ chi oˇ htaˇ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve ceˇ. Dawˇ mawˬ la leh k'oˆ piˇ ve naˉ yaˇ miˇ haˉ chi maˇ heuˆ gaˇ yawˇ suh baˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ lawn k'o chaw cawˬ paˍ k'oˆ ve chi hk'e shaˍ ve hk'e ve le maw laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ chaw yaˇ nyi ma taꞈ hk'aˇ suh hk'e cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ suh yaˇ miˇ ma chi k'oˆ piˇ ve, Nawˬ leh ngaˬ suh hpehꞈ maˇ g'a k'awꞈ caˉ leh nawˬ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te k'ai k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te maˇ k'ai tcuh yawˇ, yawˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ suh leuˆ yuˬ tcuh ve chi teˇ ceuˬ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ le. yehˬ leuˆ a laˇ maˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ leuˆ k'ai laˇ maˇ k'o, kanˇ teˇ hpaˍ leuˆ a laˇ naˉ yawˇ leuˆ tcuh ve yoˬ. Oˇ hk'e leuˆ leh k'ai, shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o naꞈ maˇ mawˬ gaˇ mvuhˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ to k'ai k'oˆ leh, yawˇ suh hk'e k'oˆ piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve le. Awˬ hpawˇ suh hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ ma suh dawˇ nyi ve chi teˇ g'aˇ ma g'awˬ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ suh ca dawˇ nyi maˇ g'a. Mvuhˇ g'aꞈ hteˇ laˇ ve g'awˬ dawˇ g'awˬ dawˇ nyi sheˍ leh le, yehˬ aꞈ leuˆ a k'o kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a baˬ tuˬ ve naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ taˍ leh g'a baˬ tuˬ ve, kaˇ k'awꞈ leuˆ k'o kaꞈ le, yaꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ baˬ tuˬ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma leuˆ a kaꞈ maˇ sha le. Teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ g'aꞈ hteˇ laˇ-oˬ, yawˇ awˬ hpawˇ k'oˆ piˇ ve teꞈ a piˇ yoˬ, yaˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ naˉ. Oˇ hk'e gaˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ dawˇ tawˆ la ve ceˇ le. Dawˇ tawˆ la ve oˇ ve teˇ pawˆ lehˬ yawˇ awˬ hpawˇ aˬ to la-oˬ naˉ, to leh na nyi piˇ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw nawˬ k'ai, yawˇ maˇ mawˬ gaˇ k'oˆ laˇ ve, nawˬ teˇ hk'a gaˬ chiˇ a sheˍ ve laˇ, maˇ te maˇ k'ai sheˍ le k'oˆ leh na nyi piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh k'oˆ piˇ ve, oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ hui heˆ daꞈ sheˍ htaˇ nawˬ aꞈ ngaˬ tawˇ teˇ hkawˇ yaw laˇ ve, nawˇ laˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ hpawˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ le. Nawˇ a ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ leh k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve k'oˆ leh k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma suh hk'e k'oˆ piˇ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ leuˆ yuˬ ve suh hk'e, yehˬ kaꞈ maˇ heˆ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heˆ, kaˇ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ leuˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ oˇ ve suh hk'e nawˬ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tehˬ na k'o yaˇ miˇ ma suh yawˇ leuˆ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ naˉ, awˬ tehˬ na yawˇ leuˆ ve suh hk'e yehˬ aꞈ ca leuˆ k'o yehˬ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ le. Yaˇ paˍ miˇ aꞈ leuˆ ve k'o kaꞈ yaˇ paˍ miˇ ceh tiˉ yawˇ g'a tuˬ yoˬ naˉ, kaˇ leuˆ k'o kaˇ ceh yawˇ g'a tuˬ yoˬ, cawˬ ceh hk'a peu-eˬ suh g'a baˬ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ suh leuˆ ve cawˇ ve htaꞈ pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ leh g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ ha mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ suh yawˇ k'awꞈ g'a hpehꞈ naˉ, peuˬ laˬ htaˇ leh hk'a shuˍ te hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ lehˬ maˇ awˬ to na, G'uiˬsha, maˇ awˬ to na hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ leh hpehꞈ gaˇ awˬ ceuˬ tcuh kaꞈ nawˬ lehˬ hk'e leh suhˍ leh leuˆ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hpehꞈ cawˇ ve leh hpehꞈ gaˇ ve tcuh kaꞈ ngaˬ hui ceh te laˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui maˇ oˬ ve tcuh hpehꞈ gaˇ ve teˇ k'ai ve teˇ yanˇ tcuh hpehꞈ cawˇ ve suh baˬ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ awˬ to na hpehꞈ cawˇ ve k'oˆ chi hk'e nawˬ lehˬ maˇ baˬ g'aˇ tehꞈ laˇ awˬ pon hpehꞈ cawˇ ve oˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve k'oˆ chi ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ pon nyi ma sha tuˬ ha lehˬ tuˬ awˬ pon oˇ ve suh hpehꞈ gaˇ ve le. Ngaˬ hui hiˉ paˍ yawˬ ma teˇ hpaˍ yoˬ lo kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma te gaˇ leh k'oˆ a teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ suh maˇ oˬ ve chi te gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te gaˇ leh k'o, hiˉ yawˬ suh caˆ maˇ te gaˇ le. Guiˇ toˇ gaˇ ve shaˍ kehˬ tcuhˉ leh a shu yawˇ haꞈ ve chi teˇ hpaˍ geh suhˍ toˇ gaˇ ve chi tcuh awˬ lonˉ ma yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hpehꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ to na hpehꞈ cawˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ jaˇ ve ceuˬ suh hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui hiˉ yawˬ suh hk'e naˍ baꞈ te hpehꞈ cawˇ jaˇ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve leh hpehꞈ gaˇ ve ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ pehˍ maˇ g'a leh yaꞈ nyi maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ le, baˬ g'aˇ piˇ leh ngaˬ awˬ leh meuˇ k'o teꞈ tsuhˇ yeˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chaweh yaꞈ nyi miˬ guiˬ chi hk'oˆ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve yoˬ tcuhˉ yaꞈ hk'aw nawˬ lehˬ maˇ tsuhꞈ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ tcuh le. Maˇ oˬ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ naˉ, chi teˇ hkui choˬ kaꞈ k'o maˇ oˬ ve chi hk'e ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hpu henˇ la ve naˉ, liꞈ henˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o liꞈ henˇ la ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ jaˇ ve chi hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve liꞈ henˇ paˍ k'o liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ taˇ le teˇ hk'aw taˇ hk'e awˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Henˇ chehˇ ve teˇ taˇ chi teˇ awˬ tuˬ kaꞈ maˇ naˉ awˬ leh meuˇ le teˇ chi taˇ hk'a gaˬ awˬ leh bawehˇ g'a tuˬ le. Oˇ hk'e hk'a gaˬ chi maˇ hui hpehꞈ cawˇ jaˇ ve chi teˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ lo k'o awˬ leh hk'a gaˬ henˇ peuˬ leh ngaˬ hui bawehˇ g'a leh awˬ tehˬ na G'uiˬsha tcuh laˇ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi teˇ hpaˍ chi hpehꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ htawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ le k'oˆ chi ngaˬ maˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ cawˇ ve ceuˬ k'oˆ laˇ ve k'o ngaˬ hui chi maˇ oˬ chi hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ maˇ oˬ tcuhˉ hkeuꞈ cehˇ te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ lawn shaˍ caˉ daꞈ leh le awˬ lonˉ ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ teˇ ve teˇ k'o ngaˬ hui awˬ tehˬ na hpehꞈ cawˇ ve leh hpehꞈ gaˇ ve ceuˬ chi hk'e leh fuiˍ leh pehˬ leh na g'a leh ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui a yehˇ te leh awˬ hpfuhˇ te leh coˇ caˇ leh k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon le a yehˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te hpehꞈ cawˇ leh hpehꞈ gaˇ ve chi htaꞈ nawˬ leh maˇ hui fuiˍ leh pehˬ leh na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ na hpehꞈ cawˇ ve chi htaꞈ ngaˬ maˇ te k'ai leh maˇ hpehꞈ gaˇ ve chi htaꞈ baˬ taˉ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaw htaˇ mehˆ cuˉ paˍ chi awˬ leh meuˇ k'o shu g'aꞈ yawˇ a nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve hpoˇ tawˆ la ve k'oˆ hk'a shuˍ naˉ, nawˬ leh maˇ nyi leh kaꞈ awˬ pa awˬ shu teˇ hpaˍ kaꞈ le, ngaˬ maˇ teˇ hpaˍ nyi leh kaꞈ G'uiˬsha ve hpoˇ maˇ chehˇ pa tawˆ la tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve ceuˬ chi hk'e le, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ teˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e na g'a tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ suh ve yoˬ le, suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ tuˬ te laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ suh k'ai shuˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ maˇ hpehꞈ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ coˇ caˇ k'ai chehˇ htaˇ le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ baˬ ve hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ na leh a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ aꞈ ceh chi hk'e uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ngaˬ maˇ coˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ k'oˆ puiˉ ve cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ yaˇ k'o liꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˉ, cuˇ yiˍ taˆ ve maˇ laˇ k'o cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'ai gaˇ, cuˇ yiˍ hpaw laiˉ ceuˬ naˉ chi teˇ hpaˍ suh awˬ baˬ ve hkawˇ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laˬ leh k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ suh ngaˬ hui tawˍ daꞈ leh le maˇ k'ai leh ngaˬ hui liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh coˇ caˇ leh henˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ kaꞈ nu le coˇ caˇ k'ai chehˇ ve yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui a shu yawˇ hpehꞈ cawˇ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh suhˍ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve law htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o ngaˬ hui a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ suh hk'e ngaˬ maˇ a shu awˬ to ceh tiˉ suhˍ ve yoˬ ce le. A shu awˬ to suhˍ ve htaꞈ pa taw a shu awˬ to ceh tiˉ hk'e leh coˇ caˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o suh hpehꞈ cawˇ ve ngaˬ maˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tzuhˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha htaꞈ htoˇ maˍ piˇ leh bon loꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi htaꞈ te puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve ngaˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'oꞈ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ cawˇ ve hpehꞈ gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ maˇ hk'a lehˬ fuiˍ leh pehˬ leh na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ maˇ hpehꞈ cawˇ ve htaꞈ hk'a lehˬ hkeuꞈ tcuhˉ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ leh maˇ suhˍ hk'a awˬ tehˬ awˬ na le, awˬ leh meuˇ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui shu leh kaꞈ henˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ leh awˬ meꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu kaꞈ maˇ leh awˬ tehˬ awˬ na henˇ tuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve chi ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ a lonˉ ma g'a piˇ daꞈ gaˇ teˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ leh hpehꞈ laˇ ve yoˬ law k'o hk'e, yehˇ kuiˬ cawˬ teˇ deˇ yoˬ k'oˆ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. G'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ puiˉ law le. Shu a nyi leh shu hpehꞈ gaˇ hk'e maˇ hpehꞈ laˇ k'o, nyi ma e puiˉ ve, nyi ma luˬ puiˉ ve, oˇ ngaˬ hk'aw te maˇ hpehꞈ, hehˉ dawˇ ve naˉ laˇ ceuˬ a shu yawˇ to yawˇ taˍ nehˬ leh le, oˇ hk'e dawˇ puiˉ shu kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve. Oˇ hk'e te dawˇ laˇ ve teˇ yanˇ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ k'oꞈ e ve nyi ma g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˇ coˇ caˇ k'ai gaˇ nyi ma maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te maˇ coˇ caˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ awˬ pon chi hk'e haˍ kuiˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ le, awˬ lonˉ ma chi teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ mehˆ cuˉ paˍ chi ve nyi teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi teˇ naꞈ htaˇ shu deˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ chi leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ caˇ leh kuˬ ve yoˬ law k'o, hteˇ chehˇ a ve yoˬ law k'o, yawˇ chi mehˆ mawˬ a tuˬ mehˆ, mehˆ leh maˇ mawˬ ve yoˬ law k'o, k'awꞈ caˇ leh yawˇ chi yawˇ lawˬ leh kanˉ htaꞈ teˇ co hk'e g'a te k'ai sheh tuˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ leh maˇ kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ awˬ hk'aw lo baˬ awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh maˇ hpehꞈ cawˇ ve ceuˬ maˇ suhˍ ve hk'a shuˍ, maˇ leuˉ leh coˇ caˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve suhˍ lonˉ teˇ maˬ le. Awˬ lonˉ ma nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hk'e ngaˬ hui coˇ caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le G'uiˬsha htaꞈ le G'uiˬsha htaꞈ g'a pa g'a va ve awˬ hk'aw lo le hk'e coˇ caˇ k'ai puiˉ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le hk'e awˬ gaˬ la leh mui na laˇ ve henˇ paˍ jawˬ ma teˇ g'aˇ le le, le shaꞈ ma teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ hkui liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve Saˍmo-eˍlaˆ teˇ Hello, hello. Hpawnˬ chiˇ mvuh, hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ nyi g'euꞈ tawˆ la htaˇ, ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ pyawˬ chehˇ ve, hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ chi, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ g'awˇ nyi maˇ peuˬ. Chiˇ mvuh maˇ peuˬ G'uiˬsha naˆ ve bon, g'awˇ nyi maˇ peuˬ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ chehˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve Mvuhˇ nyi liꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, mvuhˇ hpiˇ lo chi nyi G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ hu, ha pa meuꞈ keu teˇ hpaˍ baˬ chehˇ ve, aˉ tuˬ uiˍ jaˇ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Chiˇ mvuh maˇ peuˬ G'uiˬsha naˆ ve bon, g'awˇ nyi maˇ peuˬ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ chehˇ. Teˇ nyi teˇ yanˇ le yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve chiˇ mvuh maˇ peuˬ G'uiˬsha naˆ ve bon, Maˇ peuˬ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ chehˇ, teˇ nyi teˇ yanˇ le yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve. Teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ tan bon lawˬ laˇ tuˬ ve Htuˇ Shuˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ le a shaꞈ g'a teꞈ ve geh teˇ geh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ laˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ shiˍ ma awˬ hk'aw lo chi nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ hpawˇ e law k'o kaꞈ mvuhˇ goˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, aˬ miˍ teˇ hpaˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ hpawˇ chi nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ miˬ heˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ hpawˇ hpawˇ lo k'awꞈ chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ htaꞈ pa taw leh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh, g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ ve hk'a shuˍ law k'o kaꞈ ngaˬ hui ma miˬ hk'aw lo chi nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve geh teˇ geh maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, maꞈ hpehꞈ ve geh teˇ geh ngaˬ hui ma miˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ peˬ pa ve geh teˇ geh mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ caˆ maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬ paˆ haˉ paˆ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, kuˬ chehˇ hk'aˇ chehˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve kuˬ hkawˇ hk'aˇ hk'awˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, loˍ jaˇ chehˇ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Leuˉ ve hk'a shuˍ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ chi nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, te kuiˬ hk'a kuiˬ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, te luˬ te sheˆ puiˉ ve faˆ chaꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha peuˬ meuˬ hawˉ naˆ ve laꞈ hk'aw maˇ k'oˆ, luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ taˉ k'o htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ caˬ shiˉ caˇ bon chiˇ mvuh ve pawehˇ chi htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve bon htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ la tuˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, loˍ jaˇ chehˇ ve cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, loˍ jaˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ ve bon htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi nyi hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve geh teˇ geh caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ la ve htaꞈ pa taw leh, bvuhꞈ yeˬ kuiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ hk'e g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'a te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, pyawˬ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ k'awꞈ uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaꞈ yeunˇ g'a leh, G'uiˬsha ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ ciˆ loꞈ la g'a leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'a suh k'ai chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ ve hk'aw bon naꞈ ga laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve lehˬ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi ve htaꞈ taˍ kawˍ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ awˬ moˍ awˬ suhˍ hk'a dehꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yiˍ tcuh g'a chehˇ ve pon htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ma ve yoˬ. Ngaˬ hui chi cawˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh yawˇ hui geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh g'a ga caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ ကော်မတီ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, chi cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Chi cawˬ chi ve teˇ maˬ g'a te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shawehˇ teh taˍ ve teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ceh tiˉ te k'o, htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a, maˇ biˇ la g'a, maˇ te hawˆ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui teˇ hpaˍ shawehˇ taˍ ve a siˍ siˍ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ piˇ leh bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ sheh yuˬ haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a leh, daꞈ ve chi cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh shu chi ma k'awˇ ma nyi leh henˇ yuˬ g'a ve, shu awˬ pon daꞈ leh henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ hk'aw bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ha pehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh nawˬ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve geh teˇ geh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve pon htawˇ kaꞈ bon uiˍ jaˇ. G'a maˍ g'a sheˆ k'ai taˉ peuˬ ve awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ yaˇ nehˬ suhˍ iˉ cuˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a maˍ g'a sheˆ laˇ taˉ peuˬ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ mvuhˇ aˉ yaˇ geh g'a te ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha-oˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tawˍ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo htehꞈ hk'awꞈ lawˇ piˇ leh, awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ k'ai g'a leh G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ yawˇ awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ po yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo gaˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh, i chehˇ jawˬ chehˇ, i chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'a dehꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ htehꞈ hk'awꞈ lawˇ laˇ sheˍ. Bawˬ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ leh, cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ sheˉ lai leh, cuˇ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca puiˉ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ leh, awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ henˇ g'a leh G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon daꞈ leh yehˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ hk'aw bon naꞈ ga laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ ve leh, teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a henˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ maˇ g'a hpuˇ leh, awˬ leh hk'a gaˬ tawˍ daꞈ leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ leh hk'a gaˬ chiˇ aꞈ leh henˇ peuˬ taˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh yehˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ bon yehˬ chi teˇ shiˍ hawˉ lo gaˬ la chehˇ ve a puˍ a pi maˇ k'oˆ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ leh, chaw mawˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo loˍ jaˇ chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ pehˇ hk'aw bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo chi teˇ shiˉ teˇ geh hpawnˬ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh taˉ ve geh teˇ geh awˬ g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. K'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo te ve dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tzuhˆ loꞈ la chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, lawˬ k'ai hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ la puiˉ shehˍ hpaˇ, ha pehˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ g'awˬ yuˬ sheh yoˬ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui a suh teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ a siˍ siˍ hk'a peu-eˬ le ngaˬ hui KRBBS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a siˍ siˍ teˇ maˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ le hk'a dehꞈ yuˬ k'ai leh sheh k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh le ngaˬ htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ Caˍ hpuiˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve saˍ laꞈ Htoˉ Sheh htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ k'a ve nyiˇ g'aˇ k'a ve maˇ k'oˆ, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ hpu taw tawˇ g'aw ve maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ le ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ yaw eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. A suh teˇ shiˉ htaˇ shiˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ moˍ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le ngaˬ hui leuˆ teh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ g'aˇ k'o hk'a leh ngaˬ hui hkawꞈ moˍ k'o hkawꞈ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ, chi hkawꞈ g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, le ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ ve ngaˬ kaꞈ yaw a nyi gaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ yaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw eˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui online hk'oˆ lo te leh bon lawˬ bon ca chehˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ k'awꞈ peu ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ k'a mvuh liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 421, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 241, yawˇ ve awˬ lawn lonˉ bon shiˉ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 241, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ shehˆ hpfuhˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ aˬ miˍ maˇ cawˬ. Ca mawˬ peuˬ yoˬ law k'o, htaˇ paw hkawˇ taˍ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh sheˍ.